Anabul sering garuk-garuk, kulit merah sampai telinganya kotor banget. Ini dia solusinya. Kenalin, Pro obat kutu dan cacing. Bisa mengatasi infeksi cacing, kutu, jamur, syabis, dan air mites. Cara pakainya gampang. Cukup tetesin di tengkuk. 10 tetes untuk bobot kurang dari 2 kg dan 20 tetes untuk lebih dari 3 kg. Obat ini juga bisa untuk mengobati air mites atau kutu telinga. Tinggal tetesin sedikit ke dalam telinga Anabul ya. Klik keranjang kuning sekarang sebelum kehabisan.